10 шо, 12 шо хьалха иштта хир ду иза. Маккахь цхьа Къуръан Ӏамош болчарна, Къуръан дагахь Ӏамош болчу кегийрхошна хьехам бан вахьара аьлла, цига кхайкхина вара со. Шина баттахь Къуръан дагахь Ӏамийна бовла безаш иштта гулам бара церан цигахь. Ӏуьйранна Къуръан дагахь Ӏамадора цара, делкъана, малхбузехь, маьркӀажехь, пхьуьйра хенахь, ерриге а хан Къуръан дагахь Ӏамош яра церан. Мукъа хан царна йогӀуш а яцара пӀераскан де бен, кӀирнах цхьа де бен. Оцу пӀераскан дийнахь цуьнан буртанех ловш, иштта мукъа хан яхара царна. ЧӀогӀа къахьега безаш бара уьш. Цул тӀаьхьа оцу меттехь царна хьехам бина Къуръан дагахь Ӏамор собаре хилар дуьйцуш, ял юьйцуш, со араваьллачул тӀаьхьа суна тӀаьхьавеара цигара цхьа къонах Къуръан дагахь Ӏамочарах. Соьга салам делла, иштта вистхилла, цо элира соьга: «ХӀай шайх, тхан дас хӀокху Къуръан Ӏамаде бохуш хьан а валийна, нуьцкъаш дӀахӀоттийна хьийзош ву со хӀокху меттехь». Шина баттахь Къуръан дагахь Ӏамийна бовла безаш бара уьш. Со хьенехан кӀант ву, тхан да миллиардер ву аьлла, шен да билгалвира цо. ЧӀогӀа хьал долуш стаг ву церан да. Тахана ас цӀе яьккхича, дукхахболчу нахана вовза там бара иза. Амма тхан ден кхиболу кӀентий, сан вежарий кхечахьа дикачу меттехь доьшуш бу, а со хӀокху хьан а валийна Къуръан Ӏамаде бохуш хьийзош ву тхан дас. Ӏуьйранна Къуръан Ӏамо деза оха, делкъана, малхбузехь, маьркӀажехь, пхьуьйра хенахь хӀокху чӀогӀа къахьоьгуш ду тхо. ТӀаккха тӀе телефон яц тхоьга дуьхьал, наггахь бен хьалуш, соьга телефон ца лелайо хӀокхахь. Тхан дега вистхир вацара хьо, со ма хьийзаве аьлла, иштта вистхилира соьга иза. 14-15 шо хир долуш иштта вара иза. Суна чӀогӀа эхь хетира цо сайга аьлча. Ас муха олу церан дега телефон тоьхна, хӀара кӀант ма хьийзаве Къуръан Ӏамаде бохуш, жимма хьалхо царна хьехам бина ма ву со Къуръан Ӏамаде бохуш. Цул тӀаьхьа и мелла а синтем йолуш, ас элира цуьнга: «Сан хьоменаг, Къуръан Ӏамадехь и карор ду хьуна, цхьана дийнахь хьо гӀоле волуш, хьо тоьлуш волуш доьрзур ду хьуна. Кхана хьуна и карор ду хьуна», – бохуш, иштта цунна хьехам бира ас. Цул тӀаьхьа бӀаьрхиш дӀа а хьоькхуш, юха чу вахара иза. Цул тӀаьхьа 10 шо даьлча хир ду иза. Со цхьана меттехь Маккахь маьждиг чу вахана, ламаз хан хилла, ламаз дӀадоьхку хан ларъеш дара тхо. Цхьа чу а веана, хаза имам бос бош, имам тӀе духар а доьхна, хьалха а ваьлла тхоьга имамал дина ламаз а дайтина, цул тӀаьхьа суна тӀе а веана, салам делира цо соьга. Соьга элира цо, со мила ву хаьий хьуна аьлла. Иштта хӀокху цхьана йоккхачу белхан меттехь хьаким ву со. ДагадогӀу цхьа 10 шо хьалха хьуна тӀе а веара, тхан дас хьо Къуръан Ӏамочу тхуна хьехам бан веанчу хенахь, тхан дас со хьийзош ву, тхан дега вистхилахь аьлла. И ву хьуна со. Эцу меттехь Къуръан дагахь Ӏамийна а велира со. Цул тӀаьхьа Сахьихь Бухари, Муслим дагахь Ӏамийна ас. Цул тӀаьхьа университет яьккхина а ваьлла со. Тахана йоккхачу белхан меттехь хьаким ву со, элира цо соьга. Ас элира: «Хьан деца юкъаметтиг муха ю ахь, хьан дена дукха везий хьо?» – аьлла. Цо элира соьга: «Валлахи, тахана тхан да соьх воккхавина волуш ма вац. ХӀунда аьлча Къуръан дагахь Ӏамийна цо, Сахьихь Бухари, Муслим дагахь Ӏамийна цо, кхин тӀе а йоккхачу белхачу меттехь хьаким ву иза. Валлахи, тахана тхан вежарш, йижарш юкъахь сан цӀе бен тхан дас йоккхуш ма яц, со чӀогӀа дукха веза тхан Дела», – элира цо соьга.